Obo sa nai tamo wngkha. Yang bo khwikha, yang bo khwikha. Naigidi mo bahai wngkha. Tamo light rigana. Hello, good morning. Hingke tini khe Sunday, hingke tini khe bobo phaikha, aswk bo tam khai tong, ang nokno phunukgani do, kam kwrwini kam khai tongo. Naigidi tam khai tong. Khaise. Gate khuluk. Gate khuluk tang khainai no. Bole ibo, obo, sorki khibai thangkha bole. Poriskar khlai rwkha ta. Emni machine ta phano kaham tongkha naigidi. Kaham ma tongkha ta phano. Tabuk sudu battery thepma thang kha. Bujiba? Wng rwngya haino wngwi tongkha ta. Bini tar rok kichikjak kwrwi. Tongkha hwnkhe to, o jalai rwjaknai nangnai ta. Khibanani abo to kwrwi, abo hai bo kaisa ma painai. Hwnkhe tini khe Sunday, hwnkhe chwng tini boro thanai sakari. Ayang para ro. Ayang para thanai. 2 din rok tongwi phainai ta na. Current bo thangjak, hwnkhe da ko swnamdi nini redu rok. Tabuk khe ang thaipulok mwkhwi chagana, thaipulok mwkhwi swnamgana. Nana soron thaipulok khagwi twi haimani, hwnkhe saichung hwnkhe chana muchungya hai, hwnkhe dol hwnkhe thogo he da jekunu mwkhwi, hwnkhe ang tamo mwkhwi swnamgana. Khe mwkhwi khelep bai khe tabuk khe, hwnkhe ang tamo moso sokgana, moso kwthwino sogwi nai, gura khai som bai chasinai. Kwkwi, chana da muchung no? Hwnkhe iko ang moso rok bo sogwi nakha. Hwnkhe current kwrwi, hwnkhe ang oro se ma husinai. Som bai moso rwkha. Obo ang momo rok khai chana phuru piyaj rok chikon chikon khe rana bagwi paimankha. Khaisinai. Mas kaham khe chwngliya. Obono ri risinai. Chaphaidi. Hwnkhe ani mwkhwi bo ready wngkha. Kwkwi chanda? Kai chainai gana somna. Chaphaidi ba? Kwkwi tei kai chanda? Kaisa chai thwijakmani bo. Tongkha. Chabailiya. Mago. Tongphalama haising tongsu. Aswk tongo. Bo khaikya. Bo khaikya. Api, mwkhwi chanda. Thokmal thokha. Mwkhwi khe bua. Yang bo khwikha, yang bo khwikha. Uansukha. Ya. Chaphai de, tei chaphai de. Dol da kwrwi. Cham rwsa de. Aswk. Aswk. Chari. Kaka kwlai bono khe. Hwnkhe ta khe bo chanai. Ang khe chai ang tei chaliya. Lockdown bono aste aste khe kisa. Bo khima markha. Paina naikha. Tai tinta songsu. Bo phaina rokha. Hwnkhe tabuk khe sarik wngwi tongkha, hwnkhe chwng para thangnai ayango. Aswk tini khe poja bangmani ta sasi. Nokno phunukgani tamo tamo poja. Poja wngmaio. Obo khe momo maker. Momo chalaini hwno hwnkhe ba ani momo maker no twlangwi tongo. Hwnkhe oro khe mwkhwtwng rok twi rwphaimani thorai ha milok hwnkhe tai wngkha bo tongo jinga. Chakumra thangna thana. Biko, biko naikhe chakumra bahai thas da? O chakumra kaisa twlangna pho. Hwnkhe tabuk ongkhor gana, hwnkhe sogwi sogwi to kisa sarik wngsinai, 5:30 rogo sogwi ano. Tabuk 4ta baji tongo, hwnkhe thangwi malai suano. Tata. Bangma se naikhe de. Phaikheno bo phainai room o. Diya, yong bwrwi. Oi, Jethi, Jethi. Tamo mankha nwng abo? Tamo mankha sakhe do, ayama. Lengkha. Tabuk sok paio. Hor wngsukha. 6ta baji thangkha. Bazar o hablai hwnkhe ba. Yang hwnkhe do. Do yang phaikhe de, phaikhe de, phaikhe de. Abo tongthung. Yoborton. Ei, tongthung na. Nwng tamo mankha sakha de. Nwng tamo mankha? Tamo mankha? Ei, paplung pho. Tong. Tabuk khe chwng kakumu khojanani thang tonglaio. Hwnkhe bwswk mano sido. Bachai songkhe tongo hinwi sao, hwnkhe ang bo phaikha. Hwnkhe holi nalini pukhri bangma naigiri yango. Aini simi pukhri khujak. Biko. Aro nok tongo. Iko yango pura pukhri ma. Oh. Ih, ayang pukhri hinkhe ba joto, joto pukhri o no kakumuk tong phu, hinkhe kakumuk khosalani phaijak. Dai de kwlai hinkha mo, o pukhri malik no. O dara da, dara da dai. Dai. Oh, dai, dai kwlai. Naigiri, pukhri bangmani. Guri o se pukhri wngsio. Oro khe rubber bagan. Yang rubber bagan man. Yang pukhri, yang pukhri, aro pukhri. Sungwa se aro khosaka mo na borok khosaka. Oh. Ma twi se khwrang jiji heng tong hala. Obo khe twi kwchak hai, yang khe twi kwkhwrang hai. Tangwi abo hai ba se. Twi oro khe khwrangjak. Oro khe kwchak. Ema. Hasam. Jakta, kwchak kwchak khamprojak nahari. O ma, kakung bangma naigidi baswi. Kholena? Ih, kono hari kakung bangmani. Khosonai se kwrwi kho. Pukhri ni se kwbangma manwi tongo hinkhe ba. Tabuk oro kakung khosa gana. Khosai bai malai sinai ang phone tonwi kwlangnai bwla. Tu songkhor katai masa gana gidi. Tu tong nai gidi. Tu tong. Tu tong. Oh, tong bwla. Hwnkhe ang bo tabuk khosai gana. Hai, oro o phai tongo. Ba. Naidi. Bwswk kaisa kaisa ma kha. Kotorma kotorma. Naidi bo khe basui. Tongkha ek hai kwphajak abo. Nwng naidi. Buni phaisa majak pho naidi. Nahandi, ang yago majak. Ede chwng bwswk kakhumung mankha. Obo oro khoroksani, oro khoroksa, oro khoroksa, o aro khani. Naigadi bangmani kakhumuk. Oro khasalaio. Obo sa nai ta wngkha. Mo chika bwli. Cholo, tabuk thanglai nogo. Cholo. Obo hinkhe naigadi tei masa tamo khai tongkha. Obo chutney slam tongo. Tamni bagwi chutney hinmale momo bai chanani bagwi chutney, tomato chutney slamwi tongo. Momo khlaimani, wow, naigadi bwswk bang. Takari thaisa khe momo khailaikha. Yang ongkhe chutney khailaio. Pura chaita ni simi rwba se, chaita ya, pasta ba sare pasta rok wngkha na. Nahari chutney ekdom thoya thok thok tong suka. Somna nangkha ba se? Hingke tabuk aswk laisinai. Momo chalnani. Obo khe soup. Naigadi ta wngkha soup ni obostha. Doina rok bo kwrwi bahai wng tongkha. Suji bo rwjak liya na na. Iko oro khai hwnkhe ba. Current kurun kwrwi naigadi. Nepalni karigor. Soup khainai, soup khwlanai. Kisa test khlai nai gana. Somde nangkha. Naigadi momo bahai wngkha. Tong light rigana flash current kwrwi bla. Ulta hai wng tongkha bo to. Naigadi test khainai mani. Thoka bla. Chicken momo. Hingke tabuk khe chwng chalaisinai. Omono bo kisa nalai. Ko sami sina dhila. Am hajiba. Ai babu no rwgadi. Udara na khe, dara na oda. Ma bela sar tong khe. Bakha bwla. Behako. Bablu. Mo tang ni. Kutung kutung thago. Derma dini do. Nokha. Adar ma sung tokna.